بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца Аллагьас хъван батани, жакъа байбихьизе буго Къуддиса сирругьу ЧӀикӀаса КӀудиясул Къуръаналъул ахӀуде гӀавамал кантӀизари абураб тӀехьалъул тӀоцебесеб бутӀа, киналго бутӀаби лъугӀизари нияталда. Гьаб цӀалунил абун, Къисасул анбия жибго тезе гьечӀо, кӀиего цадахъ бачин мурадги буго, иншаллагь. Къуръаналъул ахӀуде гӀавамал кантӀизари абураб жо ккола рядовой, простой халкъ, гьеб Къуръаналъул ахӀуде кантӀизари. Илдасаги берцинабги, лъикӀабги, нилъее къваригӀарабги ахӀи, цоги щиб ахӀиха букӀинеб. Бисмиллагь. Гьанже, гӀинтӀаме вацал, бицинин нужее хабар. Хал гьабе, муъминзаби, баракат нужее щваял. Баракатги рахӀматги гӀаламалъе бикьулеб гӀулумазул хазина Къуръаналде раккизин. Къуръанги кодоб босун, цӀалун магӀнаги гьабун, гьеб нужее бицине гӀалимчиги дун гуро. ГӀалимзабазул черхал чӀахӀиял аимматал, ижтигьадалъул агьлу гьале нилъер санадал, мугъчӀвай гьабулел чагӀиха. Расулуллагьасул жал рацӀцӀадал варисзаби, зодор цӀваби киниги умматалъе гвангъарал, агьлу-суннат жамагӀат жидеда нахърилълъарал, жодор гӀелму-гӀамалалъ гӀалам бечед гьабурал. ГӀирфаналъул иццалда кверщел жидер батарал, басираталъул бераз гьенибе нух бачарал, гьидаяталъул нураз зулматал рухӀун хадув, Халикъас фатхӀу рагьун Къуръан тафсир гьабурал. Гьезул тафсираздасан тавфикъ Аллагьас кьуни, бокьун буго дагьабго бака-бахъи гьабизе, даалъул къадаралда даваъ хӀажалъулелъул, хӀажат бихьун гьабулеб насихӀатлъун букӀине. Унтиялъул къадаралда дару хӀажалъулелъул абураб магӀнаха. НасихӀатал вагӀзаби рагӀизе бокьаразе рохьгӀанги гьарза руго гьечӀин абулеб гуро. Гьединго букӀаниги истихараги гьабун, ишара лъикӀаб ккедал лъуна мажмугӀ хъвазе къасд. Рукъ бакӀалда рекъараб къайи бакӀарулеб гӀадин, Къуръаналъул аятал кӀвар цӀикӀкӀарал росана. Авал байбихьи гьабун ахиралде щвезегӀан, щвалде щвараб таржама гьабунги лъугьунаро. Гьарун халкъалда гьоркьо жакъа тӀиритӀун ругел тӀолго таржамабазда мугъчӀвайзе бегьуларо. Къуръаналъул таржамаха. Гьезулъ бугеб гӀунгутӀи, гӀолареб-щолареб бакӀ гӀалимзаби гурелаз ратӀаги рахъуларо. БатӀа бахъизе гьунар гьечӀел жагьилзабазе гьел цӀаличӀого тей цӀакъго мухӀканаб буго. ХӀориниса ччугӀби ккун чан гьабизе лъанилан ралъадго бихьичӀелаз магӀданал кин рахъулел? МагӀна гьабун Къуръаби къватӀире риччаразе, къол щуябго как базе лъайзаби лъикӀ букӀуна. Лъай-идракалъе лъураб дазу гӀорхъи гьечӀелъул, гьал рагӀаби мекъсацӀан гӀакъилаб кӀалъайларо. Къуръаналъул ахӀуде гӀавамал кантӀизари гьитӀинаб букӀаниги мажмугӀалде цӀар тана, жирму кӀодолъиялда бараб жоги гьечӀелъул, черх кӀодолъиялдаха. БукӀа гьабги нужее гьитӀинаб сайгъатлъун. Амин, я мужиб. الباب الأول, тӀоцебесеб бетӀер. АгӀузу биллагьиялъул хиралъиялъул баян. قال تعالى, Аллагьас абуна, بسم الله الرحمن الرحيم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Суратун Нахл, 98-абилеб аят. ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго: «Дуцайила, авараг, Къуръан цӀалулелъул Аллагьасдалъун гьарейила шайтӀаналдаса цӀуни». Гьаб истигӀаза ккола, гьеб шайтӀаналдаса цӀуни гьаби, агӀузу биллагь бахъи ккола, тӀоцебе аварагасде рещтӀарабги, ай, агӀузу биллагьи рещтӀана бисмиллагьгун цадахъ, цинги Икъраъ сура рещтӀана. Гьединлъидал Къуръан цӀалулев чиясе суннатаб буго тӀоцебе агӀузу биллагьи бахъизе, жеги тӀадабин абураб рагӀигицин буго. Гьеб тӀадаб букӀин гӀумруялда жаниб цо нухалъ абуниги тӀаса кколин абунги буго, ай, гӀумруялда жаниб цо нухалъниги абуравлъун вукӀин гьеб беццулеб буго. Къуръан цӀалиялда цебе агӀузу биллагьи бахъизе суннатаб букӀиналъул хӀикмат, мурад щибан гьикъани, тӀоцебесеб Аллагьасул амруялда нахъвилълъин буго. КӀиабилеб, масала, цо ханасде тӀаде ине кканани, гьесдасан изну тӀалаб гьабизе ккола. Ва гьевгун кӀалъалев хӀалалъ жиндир кӀалдиб рокьукъаб бачӀине бокьулареб махӀгун вукӀине рекъоларо. Гьелда гурелъун Къуръан цӀалулев чиясул мисал буго дов ханасде тӀаде лъугьунев чиясда релълъун, гьеб Къуръан цӀализе гьес Аллагьасдасан гьарулеб буго изну ва гьарулеб буго гъибат-бугьтан, гьереси-мацӀ гӀадал мунагьаздалъун чорокълъараб жиндирго кӀалмацӀ гьеб бацӀцӀад гьаби. АгӀузубиллагь бахъиялдалъун. Тушманасда тӀад жиндир кверщел батиялъе гьунар, къуват бугев чи цогидасдасан кумекалде хӀажалъуларо. Жив хӀажалъулев вугонани, гьеб кумек цогидасдасан тӀалаб гьабичӀого гьесие рес букӀунаро. Жив хӀажалъулев вугони, кумек цогидас тӀалаб гьабичӀого рес букӀунаро. Гьединлъидал гьаб «АгӀузу биллагьи» бахъи ккола, Аллагьасдасан жинца цӀуниги гьарун, гьесул цӀуниялдалъун гурони шайтӀаналдаса жиндихъаго жив цӀуни бажаруларебги лъан, жиндирго гӀажизлъиялъе живго мукӀурлъун, лагъ Аллагьасде кӀанцӀи. «АгӀузу биллагьи» бахъулев чиясе рес гьечӀеблъун ккола гьеб хӀузуралда бахъи, гъапулаб ракӀалдалъун кӀалалъ гьеб абун гӀейги гьабуларо. ШайтӀаналъ къосине гьари букӀуна, масала, гӀакъидаялъулъ, гӀакъида кколаха Аллагьасдехун ва гьесул сифатаздехун жиндир бугеб рекӀелчӀиялъулъ, умматалъул 73 батӀаяб фиркъаялъул, бутӀаялъул 72 фиркъа къосине гьабураб гӀадин. Цоги букӀуна диналъулъ, ай Аллагьас тӀад гьарурал жалазулъ, как-кӀал, амру-нагьиялъулъ мекъса ккезе гьави. Лъабабилебги букӀуна шайтӀаналъ нилъее зарал гьабиялдалъун, унтизе гьарун, къварилъи, захӀмалъи, мискинлъи, батӀи-батӀиял балагьал тӀаде риччан. Гьединлъидал нилъее рекъола «АгӀузу биллагьи» бахъулеб мехалъ, гьал рехсарал киназдасаго Аллагьасдалъун цӀуни ракӀалдагун хӀузуралда бахъизе. Гьаб хӀалалъ «АгӀузу биллагьи» бахъани, абулеб буго, Аллагьас гьев чиясдаги шайтӀаналдаги гьоркьо гьабулила 300 пардав, зобалдаги ракьалдаги гьоркьобгӀан манзил щибаб пардавалда гьоркьоб бугеб. Гьаб бакӀалда нилъ кантӀизе ккараб жо буго, гӀадамазниги, женаз-шайтӀабазниги щибниги зарал гьабуларо, ай гьабизе кӀоларо ТӀадегӀанав Аллагьас риччан тани гурони. Хал гьабе Айюб аварагасул, гӀалайгьиссалам, Иблисалъ досие гьабурабщинаб Аллагьас жиб биччан тедал. Нилъеца шайтӀаби абулел жалги Иблисги гьелъул тӀанчӀиги ккола. Жеги абула, шайтӀаби кколин битӀараб нухалдасан жидеца къосине гьарулел, жалги къосарал гӀадамалги жиналги батӀа гьечӀого киналго абун. Жалго жундул абуни, гьел руго нилъ гӀадал махлукъ, цӀаялдасан жал рижарал. Капурал ругони, гьел шайтӀабилъун рукӀина, гьечӀони бусурманал жундуллъун рукӀина. Гьезул гӀадамазул гӀадин наслабиги лъугьуна, гӀадамалго гӀадин хвезеги хола, амма шайтӀабиян абуни, ай Иблис ва гьелъул зуррият, наслу, рижулел руго, холел гьечӀо, ахир къиямасеб къо чӀезегӀан цинги цадахъго хола. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьикъун буго васвасалъул хӀакъалъулъ. Гьеб нилъелъ цӀакъго гӀемер букӀунеб жоги буго, ай бусурбабазулъ. Жаваб гьабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, чӀобогояб рокъове цӀогьор лъугьунаро абун. Ай, гьединго иман гьечӀеб рекӀелъе шайтӀанги лъугьунаро абураб магӀна. ГӀали асхӀабасги, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, нилъерги китабиязулги какалда гьоркьоб бугеб батӀалъи гьеб ккола шайтӀаналъ ракӀалде васвас рехизе гьаби. Ай, гьел капурзаби ккола тӀубанго шайтӀаналда нахърилълъараб агьлу, гьезие шайтӀаналъ гьабизе жо гьечӀо. Бусурбабийин абунани ккола шайтӀабазде дандечӀараллъун, гьединлъидал гьез жигар бахъула кин хӀал кӀваниги нилъ къосине гьаризе. Гьезул хӀалтӀи буго нилъ къосине гьари. Нилъедаги Аллагьас манлъула буго гьелдаса цӀунеян ва гьелдаса цӀуни жинде гьареян. ХӀикаят, къиса. ШайтӀангун къеркьолеб къагӀида. Хурасаналдаса цо тӀалиб, гӀелму тӀалаб гьабулев чиха, ун вуго гӀелму тӀалаб гьабун ГӀиракъалде. Гьенив батӀа-батӀиял гӀалимзабазухъе хьвадун, гьес лъазегьун буго 4000 хӀадис рекӀехъе. Ахиралда гьес рокъове тӀадвуссине бокьун бугин жиндирго устарасасан изну тӀалаб гьабидал, устарас абун буго гьесде: «Дица дуда лъайзе гьабилищин цо калима, гьел киналго дуда лъарал хӀадисаздаса дуе лъикӀаб?» 4000 хӀадисалдасаги лъикӀаб цо калима малъилищила дуда. Гьеб калима лъазе гьабе дидаян гьав тӀалибас абидалги абун буго устарас, гьикъун буго, нужер доба иблис букӀунищин абун. Гьас букӀунин абидалги гьикъун буго устарас, долъ нужер ракӀазулъе васвас ккезе гьабулищха абун. Гьас гьабулин абидалги гьикъун буго устарас, нужеца долда щибха гьабулеб абун. Нижеца гьеб шайтӀан, ай гьелъ ракӀалде рехизе гьабураб васвас, нахъе хъамулаха рекӀелъаян гьас абидалги, гьикъулеб буго устарас, кӀиабизеги бачӀани щибха гьабулеб абун. Гьеб мехалъги хъамулахаян гьас абидал, устарас малъулеб буго гьале гьадин: нужее гьеб Аллагьасул тушманалъ зарал гьабун, нуж гӀибадаталдаса машгъул гьарун, ракӀалде васвас рехараб мехалъ, нуж гьеб хъамизе лъугьунге, ай гьеб хъамиялда машгъуллъуге. Кинниги нуж рукӀа гьеб малгӀунгун цадахъ, квешаб гьойгун цадахъ вугев вехьасда цадахъ ругел гӀадин. Ай, гьеб квешаб гьоялдаса цӀунизе, гьеб нахъе чӀвазе цо чи лъугьанани, вехьасасан кумекги тӀалаб гьабичӀого, щибха ккелеб? Гьесда кӀалбан гурун чӀеларилан лъугьун бортанхъулеб гьойги букӀуна, гьелда хьвагӀулев, речӀчӀулев, хъамулев гьавги вукӀуна. Гьеб чӀвазе гьасул къуватги гьечӀо, чӀван гурони чӀолеб добги гьечӀо. Гьаб хӀалалда гьойгун вагъиялдаса гӀакъилав чиясе лъикӀаб гьечӀищ вехьасде нахъе кӀанцӀун чӀейи, ай гьесдасан кумек тӀалаб гьаби гьеб нахъчӀваялъе. Вехьас цо гьаракь гьабуни добахъа аян абун, гьой тӀурун уна. ХӀасил, устарас малъулеб буго дов жиндирго мутагӀалимасде, гьоялдаса цӀунизе дов чи вехьасда нахъе кӀанцӀулев гӀадин, шайтӀаналдаса цӀуни Аллагьасасан даимго тӀалаб гьабулевлъун вукӀайин абун. Аллагьас цӀунаги нилъер хасго ракӀал, кӀалмацӀ ва гӀакълу шайтӀаналдаса, Айюб аварагасул, гӀалайгьиссалам, цӀунараб гӀадин. Амин. Абу СагӀидул Харази абулев агьлулагьазул цоясда бихьун буго макьилъ иблис, Аллагь лъалел чагӀазул цоясдаха. Гьес гьелда кьабизе гӀанса борхун буго, макьилъ бихьараб иблисалдаха. Цинги гьеб малгӀуналъ абун буго гьасде: «Я Аба СагӀид, дун гьеб дур гӀансаялъукьа хӀинкъуларо. Дун хӀинкъула гӀарифасул, ай Аллагь лъалев чиясул рекӀелъан гвангъараб бакъул чӀорал гӀадин речӀчӀун рачӀунеб илагьияб нуралъухъайин», – абун. ХӀалкӀолев Аллагьас жиндирго рахӀму-цӀобалдалъун гвангъизе гьареги ракӀал муъминзабазул. Амин.